Ngiyalibingelela lonke ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngilamukela emhlanganweni wamadokodo oka 2021. Wonalo umnyaka ogcwele ama-corona lama-lockdowns okwenza kungabi lula ukubana sihlangane sikhonze emadokodweni njengendlela esiyejwayeleyo eminyakeni eyedlule. Ngakho-ke ngithanda ukuthi ngamukele labo abanelisa ukubukela kumabonakude wonalo umhlangano. Ngibuye ngamukele labo abezwayo ngendlebe zabo, whether kuma-WhatsApp kumbe kuma-radio lapho elikhona. Ilizwi likaNkulunkulu ngendlela efananayo. Umlimi aliphathise, umlimi asiphathise nxa sihlangana laye ekumkhonzeni kuzimo zonke esizifumana siphakathi kwazo empilweni. Ngithanda ukuthi ngilivezele izikhulumi ezimenyiweyo lonyaka ukubana zikhulumisane lathi kuwona lo umhlangano wamadokodo. Izitsha uJehova azikhethileyo ukubana aphakululele kuzo, abuye aphakulule ngazo ukuze simuzwe ekhulumisana lathi. Umhlangano wethu walonyaka ke usendimini ezintathu. Kulezikhulumeli ezizakusifinyelela ngesiNdebele, kulezikhulumi ezizakusifinyelela ngesiXhosa, kulezikhulumi ezizakusifinyelela ngolimi lwesiTongeni. Abazakhuluma lathi ke ngesiNdebele ngabafundisi bethu, abantwabethu esibaziyo sonke. Mfundisi uJacob Mahlangu, phecelezi sebembiza ngodokotela uJacob Mahlangu, khathesi usebenza engale ngeNorthern Conference ngakwele Ningizimu Afrika ngaphansi kwe-Southern Africa Union. Kulapho apastor ekhona okwalesi sikhathi, ngesinye sezikhulumi uNkulunkulu asithumileyo ngomnyaka ka-2021. Owesibili ozabe ekhulumisana lathi ngumfundisi uClifford Sibanda, ozakithi esuka lapha koSoluswe, laye phecelezi sebembiza ngodokotela. Badlile amabala lamavesi abantwabenu. So ke uNkulunkulu ke usithumele laba ukubana bakhulume lathi ngolimi esiluzwayo. Thanda ukuthi sibamukele ngendlela eqakathekileyo kunye lezimuli zabo lalapho abasebenzela khona. uNkulunkulu ababusise, uNkulunkulu abagcwalise ngomoya oyingcwele nxa beza kuba ludlawu babe ngumlomo kaJehova. Ngithanda njalo ukuthi ngilivezele abaza kukhuluma lathi ngolimi lwesiTonga. Lonyaka ngukhetho omthandayo, nxa usizwa isiTonga lawe uzakuyatshuna khonapho uzwe izintshumayelo ngesiTonga. Kodwa uzwe isiNdebele, ziyele esiNdebeleni ukuze ungalinyazwa ngamabhangisi. Okay? Nampa ke ababili bezakithi bevela ngale kukaGwembe, umfundisi uOcean Muinde uvelela ngaseZambia, uzabe echumayela ngolimi lwesiTonga. Uza ehamba lo mfundisi uJohn Siyachilaba, laye uvela ngakhona ngale ngeZambia. Yibo laba abaza kukhuluma kakhulu ngolimi lwesiTonga ukuze abafowethu abasekhunjini lukaZambezi labanye abathe chithisaka phakathi kwelizwe leZimbabwe baphathiseke ukubana bezwe lokho uNkulunkulu abaphakele khona ngomnyaka ka-2021. Kanti njalo silababili abezakithi bevela ku-conference yaseKapa le eKapa lodumo, i-Cape Conference ngakwele Ningizimu Afrika, abaza kukhuluma lathi besebenzisa ulimi lwesiXhosa. Ngumfundisi uSimdumise Phoswa. Simdumise Phoswa uza evela esiXhoseni, ehamba lo mfundisi uVuyani Nono. uVuyani Nono. Laba ke baza kutshumayela ngolimi lwesiXhosa. Sikhangeleke abafowethu abangapha eNtabazinduna okukhulunywa khona kakabanzi ngalolu limi, labanye nje njengoba kusendiwa lemsebenzi isichithile sagcwala. izindawo zonke kwelakithi lapha, ukuze labo baphathiseke ngolimi abaluzwisisa ngconywana. Lizananzelela ukuthi kulezifundo, ama-lessons esiba lawo ngesikhathi somhlangano wamadokodo. Silawo-ke lawo ma-lessons, silazo lezo zifundo njalo lonyaka. Iningi lazo ziphethwe kakhulu ngama-departmental directors awe-West Zimbabwe Conference. Bazathatha-ke amathuba lapha lalaphana ngokuhlelwa kwalolu hlelo, basiphe-ke lezo zifundo ukuze siphathiseke, sikleklwe, sihlakanitshiswe ngensuku zona lezi ezinje esiphila kuzo. Ngithanda-ke ukuthi ngilicele kakhulu ngendlela eqakathekileyo. Kujwayelekile-ke ukuthi ngenxa yemeko le esikhonza ngayo, umuntu nje avule irediyo, avule umsakazo wakhe kumbe ifoni, afake laphana, abe sesiba busy, agcwale indawo zonke, alahlekelwe lithuba eliqakathekileyo. Yebo kambe kuyabe kurekhodiwe, yebo kambe kuyagcineka ukuthi ungalalela ngasiphi isikhathi, kodwa kuba kuhle ukuthi nxa kuvuma hlanganyela ngasona leso sikhathi esimisiweyo, ukwenzela ukuthi singene emumeni wokungani sibuthene sindawonye lanxa singekho ndawonye. Kuza kusincedisa khona lokhuyana ukuhleleka nje lokuthi sike simise ezinye izinto, sinike uThixo ithuba lokuthi akhulume lathi. Kuzakwenza ukuthi lona lelo viki libe liviki elilomehluko, elilesizotha, sizwe uThixo esibusisa, esiphakamisa ngendlela eqakathekileyo. UNkulunkulu abe lathi-ke, asisize. Umhlangano wethu-ke wamadokodo walonyaka uhamba ngaphansi kwesihloko esithi sona njengommeli kaJesu ngizoya kumbe ngizohamba. Njengommeli kaKristu ngizoya kumbe ngizahamba. As ambassadors of Christ I will go. Kulabo abazwisisa isikhiwa, ingoma yomhlangano yile 163 ethi yona ngubani ozohamba. Yiyo ke ngizwa uJesu ebiza ethi ngubani ozohamba. Yiyo ke ingoma yomhlangano. Kasihlabelenini sivuthise ukuze ihlale ezingqondweni zethu lanxa sithanyela, sivuna, sihluba umumbu, sisiye emakethe, kulaba abasemadorobheni lapha, sisemtshoveni, sizwe izwakala emakhanda ethu ukuze isivikele kuziphithiphithi ezingabe zisizungezile. Kungumkhuleko wami ke, zihlobo zami ezithandekayo, nxa singena kumhlangano wamadokodo wonalo, ngenxa yawonalo umumo, ngiyaphinda njalo, akubanga lula ukubana sibuthane sinjenje nje. Singena kulomhlangano kulesimemezelo esesifakiwe ukuthi amabandla akathi cosololo ukuhlangana ngenxa yalolu bhubhane osolungenile lapha phakathi kwethu, ukuze kubanjwe amagagasi la lamagciwane angazagcwala asiqedele abantu. So-ke kumiwe kwakulezi nsuku, yikho sihlangana egagasini. Asivumeni-ke ukuthi yona leyo imeko enjalo ingabi-ke ngumgibe wokuthi wena ungabusezwa uThixo, ungaze wabusiseka ngomnyaka ka-2021, ubususiyaphutsha njengenkedama. Hayi, ibandla lakho likuhlelele, abafundisi benu balihlelele, uThixo wamazulu ulethile yona le inhlakanipho lolwazi lwakulezi nsuku olwenza ukuthi kufakwe lezi zintshumayelo emagagasini, abantu bazisenge lapho ukuze babusiseke ngendlela emangalisayo. UJehova abe lathi, uJehova asibusise, uJehova aselaphe, uJehova asivikele, Jehova asivuselele, kanti uJehova athululele umoya wakhe, usisenze sibambane njengezimuli, sithandane, sihambelane, sibuthane, sixhasane, ikakhulu ngaso lesi sikhathi kungelula ukubana sizobuthana sibe ndawonye. Zwana ukuthi omunye wakho uvuke njani, zwana ukuthi omunye wakho kuye konke kuyahlangana yini, zwana ukuthi akekho yini ososizini, size simxhase, simphakamise. Sisenze njalo futhi sinanzelele lalabo esakhelene labo lanxa singakhonzi labo. Kulithuba lokubana siveze uthando lukaThixo, sibe izandla zakhe, sibe zinyawo zakhe, sibe ngamehlo akhe, sibe zindlebe zakhe, senze lokho kuhle iBhayibhili elithi lona baza kubona leyo msebenzi yethu emihle, babe sebedumisa uBaba wethu osezulwini. Ngiyalamukela-ke emhlanganweni wamadokodo oka-2021. Yekela-ke ngingene. Ezwini elifitshane elisingenisa lapho ukuze ngingaze ngaphangela laba uNkulunkulu abafumbathisileyo ukubana bazosipha okwawonalo umnyaka. Ngiqala ngaphansi kwesihlokonyana nje esifitshane esithi sona umvuzo wokuhamba, rewards of going. Reward of going, umvuzo wokuhamba. Khumbula phela sithi isihloko somhlangano sithi sona njengabameli bakaKristu sizoya. Ngisebenzisa ulimi lwabantu abaningi la. Njengommeli kaKristu ngizoya kumbe ngizakuhamba. Yikho nxa ngiqala lapha ngisithi ke uyini ke umvuzo wokuhamba na? Ngifisa ukuqala ngendaba eliyejwayeleyo, indaba esencwadini kaMateyu isahluko ngu-21. Ufunda usukela kuvesi ngu-28 kusiya kuvesi ngu-32. Kule ndaba lapha ethathekisayo. Right? Vesi ngu-28, yekela ngifunda u-28 lo-29. Uthi lapha nguJesu okhulumayo. Kanti licabangani? Ukhuluma lapha labaFarisi lababhali. Umuntu wayelamadodana amabili. Waya kweyokuqala wathi, mntanami, hamba uyesebenza namuhla esivini. Kodwa yaphendula yathi, angifuni. Kodwa emva kwalokho yaphenduka, yatshintsha ingqondo yahamba. Verse 30. Wasesiya kweyesibili watsho ngokunjalo. Yona ke yaphendula yathi, ngiyahamba Nkosi, kodwa kayiyanga. Verse 31. Yiyiphi kulawo amabili eyenza intando kayise? Bathi kuye eyokuqala. uJesu wathi kubo, ngiqinisile ngithi kini, abathelisi lezifebe bayangena embusweni kaNkulunkulu phambi kwenu. Yekela ngime lapho kuvesi ngeka 31. Sifumana lapha indaba eyisiminya uJesu ayipha abaFarisi lababhali. Uthi yena kibo, nanku umfanekiso, indoda thize ilamadodana ayo amabili. Siwubekele umfanekiso siwulethe emumeni wakwelakithi lapha eZimbabwe. Usekhaya, usenkaya, useCholocho, useBhinga, ungaphi emzini wakho, amadodana akho amabili. Sifulathela khathesi isikhathi sokuvuna. Uze kweyokuqala endala, mntanami, akungena emasimini uyevuna kumbe uyekwenza izitaka kumbe uyehluba isitaka esibuthelelweyo. Umfana avume. Actually iBhayibheli ithi yona okokuqala uyala athi amfuni. Jesu ichiya isitori sinjalo, kasivezeli ukuthi uyise wancenga kumbe wachinga kumbe wathini, amchiye enjalo esithi walile. Asuke uyise abesesiya kowesibili ngokufananayo, aphinde amazwi afananayo. iBhayibheli sivezela ukuthi owesibili wavuma kuyise wathi, kulungile baba, ngizahamba, ngizoya. No, ngizahamba lapho ongithuma khona. Kodwa ke iBhayibheli sitshela ukuthi oqala waqala wala ngomlomo wakhe. Kodwa uyise uthe esesukile wahamba, wasesala ezisola ukuthi ubaba uyangithuma ngiyala, kutsho ukuthi angisamhloniphanga, kutsho ukuthi ngitshengise ukungabi ngumntwana olembeko owakhekileyo. Ekucineni ke abesezisola, aguqule ingqondo yakhe, abesesiya lapho uyise amthume khona. Kanti ke owesibili uyise nxa efika kuye ufika avume sengani konke kulungile. Hayi, kulungile baba, ngizoya, ngizahamba ngiyekwenza umsebenzi ongithuma wona. Uyise athi nxa eflathela ehamba, umfana asale tshintsha ingqondo, azihlalele angabe esaya emsebenzini. uJesu uletha lo umfanekiso, uletha lindaba eyikhangelise kubaFarisi lababhali. Yibo ababengabathungameli bebandla ngesikhathi uJesu elapha emhlabeni. Sifumanisa ukuthi impilo zabo zilokubhimba, impilo zabo zingelabudlelwano obuhle phakathi kwalokho ababekukhuluma ngemlomo yabo lalokho ababekwenza. Impilo zabo zaziveza okunye, kanti-ke ngomlomo wabo babekhuluma njengabathungameli bebandla. Yikho uJesu esithi yenzani njengalokho besitsho kodwa lingenzi njengalokho besenza. Abesekuletha umbuzo kibo, ngitshelani-ke ngubani-ke owenza intando kayise phakathi kwalaba abantwana, phakathi kwala amajaha amabili na? Baphendula kuhle bathi ngulowo owokuqala. Abesesithi yena, nanzelelanini-ke ukuthi lani linje lingabathungameli bebandla, lingaba lelizwi eliyale libe lempilo lezenzo eziyale. UJesu uthi yena bhasobhanini, ngoba izifebe zizakuqala ukungena embusweni, abathelisi elibazondayo bazakuqala ukungena embusweni kulani. Ke ngibuyele emuva kafitshane, njengabafundi beBhayibhili liyakhumbula ukuthi uJesu esatshumayele lapha emhlabeni, abathelisi kunye lezifebe zazisiza embuthanweni lapho uJesu abuthanise khona abantu, lapho uJesu atshumayela khona indaba ezinhle, lapho uJesu aletha khona insindiso ebantwini. Kodwa abaFarisi nxa besiza, babesiza belogwebedla, babesiza bejonge ukuzodinga uthothile olokumgwenxa uJesu, baphambanise umsebenzi wakhe. Babedinga indlela yokumbopha ukuze bamthonisise ezintolongweni zabo, bamvalele ukwenzela ukuthi bamise umsebenzi wakhe ngenxa yendlela ayesola ngayo izimpilo zabo ezazingahambisani lemibhalo njengalokho ilotshiwe. Kungenzeka kunjenje nje sihlezi silapho. Abanye bethu nxa ingoma ka-136 ithi lapho etsho khona ngizoya, lathi siyayivuma ngemlomo sihlabele. Kodwa nxa sokufika ezigabeni zokuthi kakuyiwe phela lapho asho khona, sendlale amazaba phambi kwethu. Abanye amazaba ethu yizibusiso uJehova kade esibusise ngazo, namhlanje sezisiba yimgoqo yokubana singayi lapho uThixo ayakhona. Abanye imtshado yonale uThixo asibusise ngayo isilizaba elokubana kungayiwa emsebenzini kaJehova. Abanye ngabantwana, abanye izindlu zethu ezinkulu, abanye izifuyo uThixo asinike zona, abanye yimizi esiyiphiweyo. Sokunzima ukuthi siyemkhonza uJehova. Ngizotshiya lobani lokho, ngitshiye lobani lokho, ngitshiye lobani lokho. uJesu uthi yena sibhasope, singenza njalo abathelisi lezifebe ziza kusiqalela ukungena embusweni. Ngifisa ukuthi singaze safana lendodana yesibili. Indodana yesibili iyavuma ithi ye kunjalo baba ngizakuya, kodwa ubaba nxa eflathela ingabisaya, ibisisala izihlalele. Mhlawumbe nxa ngumuntu omutsha wakulezi insuku wasuka walibala ngeFacebook, mhlawumbe wasuka walibala ngeWhatsApp, ekholisa ukubukela opopayi abalayiniswe amakhanda bopopayi abahlekayo abathi kikikikiki, abanye ngabathi kwa, abanye ngabathini, alibale nje achithe isikhathi ilanga lize litshone umsebenzi ungenziwanga. Yikho esikufumana la, uJesu uyakhuza namhlanje. Singafani lesizukulwane esaphila ngensuku zikaJesu. Ungaya encwadini kaMakho, ufunde usukela encwadini isahluko sokuqala usiyafika kusahluko esesitshiya chapter 9, isiNdebele sinzima ukuthi kubalule kahle lokho, right? Ku chapter 9 uzafica ukuthi uJesu wayethi nxa angelapha umuntu, angavula isiphofu amehlo, angenza lokhu lalokhuyana, emveni kwalokho alaye abantu ukuthi linto eliyibonileyo namhlanje lingayitsheli abantu. Kodwa abantu babethi nxa besuka lapho bamemezele, batshela abantu indawo yonke. Yena uJesu uthe lingakhulumi, kodwa bakhulume. Chapter 2, chapter 3, chapter 4, chapter 5, chapter 6, chapter 7, ku chapter 9 sihlangana loJesu ekhazimuliswa entabeni ngaloluyana usuku, ehambe loPeter, loJohn, loJames. Uthi nxa esesehla entabeni abeselaya abafundi, bafundi lingatshela abantu lokho elikubone lapha entabeni, kuze kube lusuku la indodana yomuntu ezakuvuka khona ethuneni. uJesu wathi evuka ethuneni wathi yena aphiwe mina amandla wonke awasezulwini lalapha emhlabeni. Ngakho-ke hambani litshele izizwe zonke indaba ezinhle. Kodwa khathesi sesiphiwe ilungelo, saphiwa lamandla ukubana sihambe simemezele emhlabeni. Abantu kabasahambi, abantu bahlezi phansi. Yikho-ke namhlanje sikhunjuzwa kulo mhlangano wamadokodo, thina singabameli bakaKristu, thina simele umbuso wasezulwini, thina simele uJesu uqobo. So-ke kumele ukuthi senze lokho athi sikwenze, silandele imilayo yakhe njengalokho eyiphile yena umnikazi, ukuze izinto zisihambele kuhle. Nxa kwakuthiwa bangakhulumi, bahamba bakhuluma. Nxa sokuthiwa kabakhulume-ke, ilungelo lokukhuluma sebeliphiwe, sebezithulele, kabasakhulumi, kabasahambi, kabasenzi lutho. Yikho-ke siyakhunjuzwa ukubana singabameli bakaKristu. Kanti vele ummeli ngumuntu onjani? Ezweni lakithi leZimbabwe silabo abameli bamanye amazwe. Ungaya eHarare ku-Capital City, uyafika nansi indlu lapha kumbe ihofisi, ufica ile nkalakatha yeflag yelizwe lakibo kwayenalo umuntu alimeleyo kwelakithi lapha. Nxa ungena phakathi uzafica ukuthi indlela abaziphatha ngayo izinto, indlela ezibanjwa ngayo, imikhuba esetshenziswa lapho ngezweni lakibo yena elapha eZimbabwe. So uJesu nxa esithi ukhangelele ukuthi sibe ngabameli bakhe silapha emhlabeni, ukhangelele ukuthi siphile njengendlela yasezulwini, ukhangelele ukuthi siziphathe njengabantu basezulwini. Lumhlaba kasilo khaya lethu, lumhlaba kayisilo ikithi. uPaul ukubeka kucace encwadini kaPhilip 3 verse 20, uthi thina ikithi lisezulwini le lapho esikhangelele ukuthi kuvele khona inkosi yethu lomsindisi wethu Jesu. Nxa singasakuphili lokho, nxa singasakulandeli lokho, nanka amaphilisi amalutshwana, hambanini lami kelizwe ukuthi inkosi ithini nxa ikhuza. Encwadini kaMateyu 7, funda ivesi ngelika 21, iBhayibhili ithi yona, ayisibo bonke abathi Nkosi, Nkosi abazakungena embusweni wasezulwini, kodwa kuphela labo abenza intando yakhe. Ngithemba liyangizwa kuhle zihlobo ezithandekayo. iBhayibheli ithi yona ayisibo bonke abathi Nkosi, Nkosi. Singangenela sonke kuyona leyo chorus, sizithi singabantwana benkosi, simhaye u-84A, singabantu benkosi, siculela inkosi, senzela inkosi, sihambela inkosi. Kodwa nxa singenzi intando yakhe, ekucineni kwakho konke uzakusiphika athi kazange asazi. Singenzi njengabaFarisi, singenzi njengababhali. Kodwa kasidingeni intando kaThixo, siyiphile sikulona leli lizwi osibonayo aze atsho ukuthi laba banjengoJesu, laba bahamba loJesu, laba baphilela uJesu. ULuka udokotela omkhulu uyaphinda uyagcizelela kusahluko ngu-11 ivesi ngeka 28, uthi yena wasesithi kubo uJesu, babusisiwe labo abezwa izwi likaNkulunkulu baligcine, izimpilo zabo zihambelane lokulaya kwakhe. Nxa ethi hambani, bathi sizakuhamba, basuke lapho bahambe bayekwenza njengalokho etshilo. Ngezinye indlela ubusisiwe nxa uyenza intando kaMlimi. Nxa esithi hamba, uhambe. Nxa esithi buya, ubuye. Angathi yenza nje, wenze. Angathi ungenzi nje, ungenzi. Hamba entandweni yakhe, uNkulunkulu uzakubusisa ngendlela eyisimangaliso. Uyagcizelela njalo uPaul encwadini yabaseRoma isahluko sesibili ivesi 13, verse 13, uthi yena akusibo abezwayo kuphela umthetho kaNkulunkulu abazakusindiswa, kodwa yilabo abawenzayo yibo futhi abazakulungisiswa. Akusikho kuzwa kuphela, ukuzwa kakwanelanga, ungezwa kodwa ungenzi. Kodwa kumele ungezwa, uzwisise, ukunathe, ukuphile, ukwenze. Ekucineni kuthiwa uzakulungisiswa futhi njalo nguwe ozakuthiwa ungolungileyo embusweni kaNkulunkulu. Ake sizwe ukuthi yena uJakobe uthini kusahluko ngu-1 ivesi ngu-22, James 1 verse 22. Uthi yena, kodwa abenzi belizwi, hatshi kuphela abezwayo abazikhohlisayo. Abenzi belizwi yibo abazakusindiswa, yibo abazakubusiswa. Kodwa laba abezwayo kuphela bangenzi, iBhayibhili ithi yona bayazikhohlisa ukubana bazakubusiseka, ngoba nxa singenzi intando kaMlimu, hayi akula lapho esiya khona. Ingoma yamasala ithi yona nxa siyilandela inkosi ngempela, silandela konke akutshoyo, akulayileyo, yithi kuphela esizakusindisa. Ichorus isithi lalelani, akukho okunye okuthabisa inkosi nxa ingelalelwe. UNkulunkulu ufuna ukubana simlalele. Sihlobo zami ezithandekayo, silapha-ke phakathi kwawonalo umumo esikiwo kuyona le camp meeting, lapho uNkulunkulu adinga khona abameli bakhe, ama-ambassadors, ukubana amele silapha emhlabeni, sibe lephunga elimnandi lokuthi ezulwini kunjani, sibabone abantu abaphila impilo yasezulwini belapha emhlabeni, sibabone abantu abagcwele umoya kaNkulunkulu, sibabone abantu abangakhile lapha emhlabeni ngenxa yendlela abaphila ngayo. Ungedlula lami uye encwadini ka-Esther, u-Esther kuTestament elidala, isahluko ngesesine, sifunda evesini lika-11 sisiya kuvesi ngo-16. Sifumana lapha u-Esther esethethwe yinkosi uXerxes, u-Ahasuerus batsho njalo ngesikhiwa. Esengakhona ngale-ke nansi indoda elomhobholo, umhawu owesabeka, eyayigcwele uSathane, mhlawumbe singathi ngudeputy kaSathane yena ngokwayo. Indoda le ibizwa kuthiwa nguHanani. Lindoda le izonda amaJuda, izonda uMordecai ngendlela emangalisayo. Sifica ukuthi yona le indoda yasondela eduze kwenkosi lapha, yathola ukukwamukelwa ama-favors athile. Finally sibona sokutshawe inkalakatho womthetho wesabekayo ukuthi amaJuda wonke kuzamela ukuthi phakathi kombuso abhidlizwe, abulawe, aqedwe wonke fu. No, nxa umbuso ususesimeni esinjalo, sifumanisa ukuthi esigodlweni khona ngale uQueen omkhulu uEsther ngumJuda. uMordecai umalumakhe abesemkhumbuza, Esther, ungakhona ngapho esigodlweni ungakhohlwa ukuthi ungumJuda. Umbuso lo ulomthetho othi wona okumisiweyo kakuguquki. So nxa bekumisile mhla bebulala amaJuda, lawe uzabulawa ungakhona ngapho. UEsther uthi, hey bantu, liyayazi inkosile ukuthi imisile imithetho yayo engaguqukiyo. Nxa ingakumemanga ukubana uze, awula mvumo yokubana uze. Laloba ngubani ungeza mayahlayana, isigwebo sakho yikufa. Likwazi kahle lokho. uMordecai athi, ngiyakuzwa Esther, kodwa umumo olapha ngumumo owokufa lokuphila. Mntakadadewethu, so-ke wazingani enxa inkosi ikulethe esigodlweni ngenxa yesikhathi esinjengasona lesi. Sukuma ukhwince njengenina, ume ukwenzela ukuthi kwenziwe okumele kwenzakale ukuthi usindise uJuda. Aqhubeka athi yena, ungayekela ukukwenza lokho, uNkulunkulu kehluleki, uza kusindisa uJuda ngezinye izindlela eziningi, ngoba enguThixo ongehlulekile, kodwa wena lendlu kayihlo lizakubhubha. UEsther wathi esizwa lawo mazwi, iBhayibhili ithi yona wakhwinca, walaya uMordecai ukuthi kabuthelele amaJuda ayebuthane eSusa ukubana kuzilwe ukudla kukhulekwe. Yena laye lamantombazana akhe bangena emthandazweni. Hlobo ezithandekayo, enye into eqakathekileyo engifisa ukuyitshiya ezandleni zethu singena kuwona lo mhlangano wamadokodo yindaba yomthandazo. Umthandazo uyisihlangu sethu, umthandazo uyikhiye evula kuvaliwe, umthandazo uyikho konke. Bakhuleka, emva kwalokho uNkulunkulu wayithambisa inhliziyo yenkosi. UEsther uthi kibo ke, hayi ke mina sengikhethile ukubana ngihambe njengo-ambassador, njengommeli wamaJuda esigodlweni lakuwona lo umbuso, ngiza kuhamba. Sengihamba ke enkosini lanxa ingangimemanga. Nxa ngisifa ngizakufa, if I perish, I perish, kodwa lina ngenani emthandazweni, ngihambe. Sihlobo ezithandekayo, kwesinye isikhathi kuzadingakala ukubana sithathe izinqumo ezinjengezika-Esther. Ukufa kumi phambi kwethu, kule ndevu kuveza amazinyo. Sikukhangele, kodwa nxa intando kaThixo isithi kasiye phambili ngokukholwa, kasiye phambili ngokukholwa. U-Esther uthi ngizakuhamba lanxa kunjalo, I will go. No, nxa ngisifa, if I perish, I perish. Uqhubeka ahambe aye phambili. Kulezi nsuku ke sibulawa ngumkhutshanyana othile okwesabisa imizimba yethu, umkhutshanyana okwesabisa ijwabu lethu. Kasifuni ukuthintwa yilutho, phecelezi ngesikhiwa bathi lokhu yi-self-preservation. Ungaya encwadini kaMateyu ngu-16 verse ngu-25, ithi yona lowo, yekela ngiyifunde lapha, ivesi ngu-25, nansiyana laphana, ngoba loba ngubani othanda ukusindisa impilo yakhe izamlahlekela, kodwa loba ngubani olahlekelwa yimpilo yakhe ngenxa yami uzayithola. NguJesu lo okhuluma lawa mazwi. Abantu bakulezi insuku siyathanda ukuzivikela. Kuhle kubele kulezi insuku, nansi corona ikhona, yebo kambe uNkulunkulu uthi kasihambenini lanxa kunjalo, ivangeli ezizweni zonke, ebantwini bonke, endimini zonke, sihlakaniphe njengezinyoka, sibe mnene njengamajuba, sihloniphe amakhosi asibusayo, yet at the same time sazi ukuthi kasakhile lapha emhlabeni, thina singabantwana bakaThixo, siya ekhaya ezulwini. So-ke singazivikeli, sesabise kakhulu izimpilo zethu, salahlekelwa yizo. Kodwa nxa ulahlekelwa yiyo ngenxa yakhe, ithi yena lapha uza kuyifumana. So-ke kasisukumenini, siqhinqe njengo-Esther, sidlale eyethu ingxenye, simhambele uThixo ukuze asindise umhlaba esikiwo. Ake sikhangele impilo kaRuth sisiya emaphethelweni. URuth uqala aveze ukuzinikela okukhulu. Indaba yakhe liyayikhumbula, uRuth ekhonale eMoabi, right? Ngalokwazana okaNaomi ya loKhiliyoni, ngemva kokufa kwabantu ababo lokufa kukayisezala, usala yena lomunye umfowabo owayengumalukwazana beloninazala. Ninazala besithi, hayi bantu abami, nasendiluphele, ngaze ngandizayela amanye abantwana, amina amanye amadoda, zihambele nini lizizamele impilo. Opha uyachibilika, akhale, ahambe, adazuluke. URuth usala lapho. URuth ithi yena kuRuth ngu-1 verse ngu-16, ungangincengi mina ukuthi ngikutshiye, ngoba lapho oya khona lami ngizakuya khona, futhi lapho ozokuhlala khona lami ngizakuhlala khona. Abantu bakho bazakuba ngabantu bami, lo Thixo wakho abe nguThixo wami. Nanka amazwi amangalisayo akhulunywa nguRuth, engifisa ukuthi sifunde ulutho kuwo njengamaKristu awensuku zokugcina, amaKristu alesi sizukulwane esingafuzanga esinye, asizange sihlangane lezikhongwana ezinje kulokhe kwadatshulwa leli, ikakhulu kwezethu isizukulwana lesi. URuth uthi yena, lapho oyakhona ngizakuya khona, futhi lapho ozakuhlala khona kulapho engizakuhlala khona. Abantu bakho babe ngabantu bami, lo Nkulunkulu wakho abe nguNkulunkulu wami. Alubana singakhuluma la mazwi, zihlobo ezithandekayo, sikhangelane loJesu ukuthi, Jesu, nginikela impilo yami kuwe, ngifisa ukuthi ngingasuki kuwe, lapho oya khona lami ngihambe lawo, ohlezi khona ngihlale lawo, kuze kuthi lo Thixo wakho abe nguThixo wami. Kuqakathekile ukuthi simazi kuqala uJesu. Utsho njalo uJohane ngo-17 verse ngo-3, ukuphila okuphakade kuyilokhu, ukumazi yena yedwa uNkulunkulu weqiniso, loKristu Jesu amthumileyo. Singamazi kuqala ukuthi ungubani, simgagadlele, sihlale kuye, sihlale enyaweni zakhe njengalwana untombazana eBhethani. Singenze njalo, sikhethe ukukhetha okuhle, siza kuthola izibusiso ezifaneleyo. Simthande ngenhliziyo zethu zonke, sidele konke kuye, sihlale kuye. Utsho njalo uJohane ngu-15 verse ngu-4, sihlale kuye, lezwi lakhe lihlale kithi. Uthi yena singenze njalo, singacela laloba yini ngegama lakhe, uza kusenzela. Ake sinikeleleni impilo zethu kuKristu, sivume ukuhlala layo, ukwenza ukuthi nxa esithume emkhosini yakhe singahambisi izinkedama, singahambisi waza, singahambi siphethe njengabangaphethe lutho, singatshayi njengabatshaya umoya, utsho njalo uPhawuli, kodwa sizamelele ngoba sikwazi esikwenzayo. UThixo ofananayo uthi yena singamkhetha, sihlale kuye, sizinikele kuye, simthande ngamandla ethu wonke langenhliziyo zethu zonke, yena uza kulawula izindlela zethu. He will direct all our paths. Uthi yena ku-Isaya ngu-45 ivesi ngu-2, mina ngizakuhamba phambi kwakho, ngikuvulela indlela, ngidilize zonke izintaba ezivale indlela yakho. Cabanga nxa uJehova enguye ovula indlela wempilo yakho, kuyini okungema? Kuyini okungaba ngumgebe? Kuyini okungaba ngumgoqo? Kuyini okungakumisa? Akulalutho olungakumisa, ngoba nxa ehamba lezintaba uyalevula, nxa ehamba amaqaqo uyalevula, nxa ehamba osathane bayabaleka bavula indlela. Ulwandle olubhejayo yena uyalukhuza luthule luthi cwaka. Ulwandle oluvalileyo njengolwandle olubomvu yena uyaludabula kuvuke i-highway. UThixo uyaguqula inkangala ibe lixhaphozi elimangalisayo. Nxa ehamba phambi kwakho akula lutho olungakwehlula. Uza kuvula iminyango yonke uphumelele. Uhlezi lapha ungumuntu omutsha, udinga ikusasa eligqamileyo, nguye ongakutshengisa lowo akugcinele yena oza kuba isithandwa senhliziyo yakho. Uhlezi lapha udinga ukupasa kwezesikolweni, nguye onika ulwazi. Utho njalo uJames ngo-1 verse ngo-5 lo-6, kambe ukhona yini ofuna inhlakanipho? Kayicele kuJehova oyinika ngokugcwala kwayo. UThixo nguye onika inhlakanipho, kasiye kuye, uza kusenzela kahle. Ulapha ungumuntu omdala, ungumntwana, udingani? Kuyini okuswelayo? UJesu uza kuvulela iminyango yonke, izinto zonke zigcwale. Nguye oza kunika imfuyo, nguye oza kuvikela, nguye oza kukulwela. Uthi yena kuMateyu ngu-11 ivesi ngu-28, no, woza uthathe ijogwe lami ngoba ijogwe lami lilula. Ngena emsebenzini, no, ufunde umsebenzi, ufunde idiscipline, ufunde ukulandela, ufunde ukuchayelwa. Ekucineni kwakho konke ube productive empilweni, ube yi-team player, Ekucineni kwakho konke, ekucineni kuza kuphuma the best out of you. uNkulunkulu yikho lokho asiphathele khona. Uthi yena kwabaseKorinte bokuqala ngu-3 verse ngu-9, nguPhawuli lo okhulumayo, uthi siyizisebenzi ndawonye loThixo emasimini. UThixo usibizela elimeni, ungaphakathi khona ngaluthi size sizobamba kunye laye ukuze izinto zihambe kuhle. Unumber 48 abasesitheni, ekupheleni sizakuthokoza. Sesibuthana ekhaya sisiza sithwele izinyanda emakhanda ethu, kuzabe sokumnandi nxa sisiyangena ekhaya ngamasango. Namhlanje uThixo uthi wena lami singabameli bakhe, kasingene emsebenzini senze lokho asithume khona ukwenzela ukuthi umsebenzi uphele eze asithathe aye ekhaya. Jehova uletha umfanekiso kuIsaya ngo-6. Isaya ubona izulu livulekile ngemva kokufaka uUziya, abone uThixo ehlezi laphana, ingubo yakhe igcwele ithempeli lonke. uNkulunkulu sebenzisa uIsaya ukuthi asivezele umfanekiso wengxoxo eyabakhona umhlaba lungakasekelwa nxa kwakusendlalwa icebo lokusindisa umuntu. Ngubani ozokusiyela? Who will go for us? Isaya uthi ngilapha Nkosi ngithume. Isaya 6 ivesi ngo-8. UJesu waphendula ngendlela efananayo ezulwini nhlanokuyana nxa kwakusendlalwa kuselukwa icebo lokusindisa umuntu. UJesu weza ukubana azoba ngumhlatshelo walapha emhlabeni, ngoba yayingekho ingilosi kumbe isidalwa esasingenza lokho kwakumele kwenziwe nguJesu. UJesu wavuma wathi I will go. Wasuka wahlubula ingubo yobuNkulunkulu, wagqoka ingubo yokuba ngumuntu ngeprocess ye-incarnation, wazozalwa esitebeleni wabalusane, walala esiswini sesidalwa sakhe. Wavuma ukuthi isidalwa sakhe sibe ngunina, wavuma ukuthi amunye amabele esidalwa sakhe, wavuma ukuthi abe ngani kalalutho, umpofu kulowo umhlaba, yena engumnikazi wezinto zonke. Wavuma ukuthi adiphende ebantwini, yena enguye ophethe izimpilo zabantu. Wavuma ukuthi angani kalamandla kodwa enguye usomandla. Wavuma uJesu wathi I will go. Wena uza kuthini ngalo uJesu ophambi kwakho na? Weza ukuze ilowo lalowo okholwa kuye angabhubhi kodwa abe lokuphila okuphakade. Whosoever, laloba ngubani oza kukholwa kuJesu kayikubhubha, kayikulahlwa, kodwa uza kuthola ukuphila okuphakade. Weza hatshi ukuthi azowulahla umhlaba, kodwa ukuze umhlaba ngaye uthole insindiso emangalisayo. Weza ukuze ilowo lalowo ovuma iziphambeko zakhe kuye athethelelwe aze ahlanjululwe lakukho konke ukungalungi. Weza njengewundlu elisusa izono zezwe. Weza wazokufa ukubana asithenge, asibuyisele kubaba, abhadale ihlazo lesono elalenziwe ngokhokho bethu oAdamu. Ngakho-ke lawe ungahamba namhlanje umemezele indaba ezinhle ngoJesu ofileyo wavuka. Namhlanje ungakwesokunene sikayise ozayo masinyane ukubana azosamukela embusweni wakhe omangalisayo. Mina lawe singahamba, mina lawe singaba ngabameli, mina lawe akhona amandla egazini ukubana asigeze, ahlambulule konke okungalungi kwethu, sibe ngabameli. Nxa sihamba kuthiwe nangu umHebheru wangempela, amazwi akhulunywa ngoPhawuli. Nxa sihamba batsho ukuthi laba kade belaye, njengamazwi akhulunywa kuPetro mhlalokhuyana ephika uJesu kathathu aze athuke. Nxa besibona siphila batsho ukuthi ngempela laba bebelaye, lendlela abagqoka ngayo, lendlela abakhuluma ngayo. IHarmony Sounds yahlabela yathi yona yiwo amasala. Bheka ukuthi badla njani, bheka ukuthi benza njani into zabo, bheka ukuthi benzani, yiwo amasala la, yiwo amasabatha. uNkulunkulu kasisize zihlobo ezithandekayo. Siphila kuwonalo umumo nje ngenxa ye-COVID lama-lockdown. Abanye sesivalelwe iminyango ye-church, aseyokuphinda siyibone. Abanye sokuphelile kunje, umuntu useyadirola, adle konke okungadliwayo, agqoke okungagqokwayo, angene okungangenwa khona, akhohlwe ukuthi ungubani. Khumbula mhlobo wami othandekayo, wena ungummeli kaKristu. Ukukhethile ungekho, wakukhetha usukhona. Namhlanje umvumile wathi yebo, wangena ngombhaphathizo. Abanye kabakabhaphathizwa abangizwayo badinga ukuthi bamkhethe uJesu njengomsindisi wabo ukuze impilo zabo ziphephe esandleni sikaJehova. Nxa sigoqa yona le inkulumo yethu eyomhlangano wamadokodo oka 2021, zinike ithuba elokuhlala ezinyaweni zikaJesu. Lalele izwi lakhe, zinike ithuba elokukhuleka ubindane lezulu. Thatha isikhathi ukhuleke nje lemuli yakho. Khuleke umuntu ngamunye ngamunye. Khulekele ilizwe leZimbabwe. Khulekele ibandla likaThixo elidlula phakathi kwezikhathi ezinzima. I-COVID-19 iphakathi kwethu isenzela iziga. Ellen White amazwi akhe awakhuluma izolo aqiniseke kakhulu namhlanje ukwedlula esinye isikhathi esesike saba khona embalini. Lapho nxa esithi khona kasiphephile ukubana kudlule nje ihola elilodwa singekho emthandazweni. We are not safe for an hour without prayer. Sokurelevant lokhu kakhulu kwesethu isikhathi kwedlula ezinye izizukulwane. Ngiyakubona namhlanje, kusasa uzwakale kuthiwa usuku oxygen, usuku life support, the next minute somebody is gone. uNkulunkulu kasiphathise. Uqhubeka athi yena ku Testimonies to the Church volume 4 page 538, prayer and effort, umthandazo lomzamo. Aphinde futhi akuchibilikisa athi effort and prayer, umzamo lomthandazo will be the business of your life. Lokho kakube ngumsebenzi wethu nxa siphila kusona lesi sikhathi. Zihlobo zami ezithandekayo, ngilifisela umhlangano olamandla, ngilifisela umhlangano ogcwele, ugcwaliswe ngomoya oyingcwele, ngilifisela umhlangano ogcwele imvuselelo, ngilifisela umhlangano oza kulibutha ulijongise esiphambanweni sikaJesu, ngilifisela umhlangano oza kulikhumbuza ukuthi ekhaya akusekude, ngilifisela umhlangano oza kulikhumbuza ukuthi lingabamameli bakaJesu, lingakhohlwa. uJesu uyamemeza, ngubani ozasiyela? Watsho njalo Isaiah wathi ngilapha Nkosi ngithume. Zulwini Godhead yathi ngubani ozasiyela? uJesu wathi ngilapha Nkosi ngithume. Weza wazosihlenga. Namhlanje uphethe ibhathani uJesu ufuna ukuyiphasa kuwe, ngubani ozakuya? Ngifisa ukuthi lapho hlezi khona uthi I will go. uNkulunkulu abe lawe, uNkulunkulu abe lami kona lo mhlangano. Asikhuleke nini. Siyabonga Nkosi ukukhuluma lathi. Siyalibonga izwi lakho eliphilayo leliphilisayo. Senzele singazake sisenzele khona, sivuselele, usubusisa zonke izikhulumi ezizakwelamana kuwena lo mhlangano zize ziyewugoqa. Ekucineni sifisa ukuthi sonke ngazwilinye sithi inkosi ikhulumile, thina sizokuya. Yiwo umkhuleko wethu ngoJesu wasifelayo. Amen.